To tangte friends, penap ke tarik 11 lo, lasi kadokave korte ingjir lapen Karbi Anglong arat do-an aphan sitame pachini thu lithotlo. Lasi penap abangke tarik 11 Karbi Amei pu. Karbi Amei ilitum labangso kachesong lake Karbi te Karbi. Ilitum dhorom party chipupe pin pen ilitum Karbi te Karbi pu. Ilitum kepadoji labangso amei Kheroni Phelangpi along. Labangso aphuthak ke PGR lapen VGR alongle aphuthak aron re pen kedo Bihari akhei atum aphan PGR VGR alongle pen ketharliji, an pen Karbi Anglong Autonomous Council pen non pu anta PGR VGR along kedo aron re pen kedo akengsang aso Bihari atum aphan ketharle rek aphuthak si ilitum penap kachesong ponpo. Lasi kadokave Karbi atum tame, Karbi Anglong arat do-an sitame Karbi te Karbi. Ilitum nangli neli ilitum Karbi avi jongsi do, Karbi pahai nang pute nanglitum sitame penap nangbar iknon. Ilitum labangso kachesong along chetong nang, kadokave Karbi arat do-an sitame ilitum mena mena tangka pen sitame gari chiri apon ra ilitum chetong nang, Karbi pahai nang. Labangso kachesong along ilitum Karbi pahai vek nang, anpen te non epoi boi jongsi ilitum labangso PGR VGR alongle jong along jongsi ilitum kachesong jongsi ilitum Karbi atum jongsi PGR VGR along kedo aparok atum aphan jongsi ilitum tharle thekthe phlung thekthe pute ilitum Karbi ke keremlo pule ilitum chipudet ta melo, ili mena masi itum chetherak mepo. Apotsi ilitum kedamtang sitame lapuson VGR PGR alongle along tame ili Karbi emena adim eklong along masi ilitum ereng ihu keso nang, anpen te aron re pen kedo atum aphan ilitum kephere nangkok ajoine ilitum kadokave Karbi atum do-an sitame thurnon vangnon chesong nang, labangso kachesong ili Karbi pahai vek nang pusi neli pen tame nanglitum aphan nangpachini pon thotlo guys atum, kadokave atum aphanta. Lasi penap ke ilitum chetong nang, Karbi Amei along chetong nang, Karbi kachesong pahai nang, lapen te VGR lapen te PGR along kedo aron re a Bihari kengsang aso atum aphan ilitum dak pen tharle vek nangpo pusi ilitum abangke labangso amei do nang, anpen te ilitum along non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kedeng ponji pu non pu anta kopi pusi labangso asai PGR VGR along alongle along kedo Bihari atum aphan kephlung thektherek lapen ketharle thektherek ma, lapuson alam abang ilitum penap kadokave dak chetong nang, vang ikpet noi. East West lapen atok ano kedo Karbi atum sitame nanglitum amei chetong noi, neli sitame chetongpo, penap ke vang ikpo. Nelitum sitame neli mena tangka chirung pensi nelitum dak gari chiri apsi penap ke vang ikpo, chetong ik nang kadokave aphanta. Lasi nanglitum aphan neli ahin pen kedamtang sitame nanglitum aphan lapuson video bonda pon thulo, non sitame nanglitum aphan penap aphan lo lake, penap abangke ilitum ajat pen noi, arve ar-e lido sitame ilitum charsi lun pen labangso amei kachesong amei along chetongpet nangji aphansi neli ahin pen choningri pon thulo kadokave aphanta. Lasi guys atum, nanglitum sitame vang iknon. Anke non adhu kachesong jongsi ilitum ketengnelo, jongsi kepangkrelo pute mo aphi ke ilitum ke emena adim eklong ke bang aso kengsang aso si nanghaidetpo friends atum, kali pu tha di. Lasi jat le punon ilitum labangso kachesong along kachetongpet nangpo nanglitum. Kam le do, hem kam do, ya do sitame nanglitum nangchetong ni nangji aphansi, nechai masi bor-i nangpo. Kadokave ta ahok lo, non non khiti angru vai phis sitame, neli sitame sok ichibi kok sitame, hai bichibi kok sitame neli chetongpo friends atum. Lasi neli kisuman theklonglo Facebook along lapen social media along sitame labangso Karbi Amei kachesong along nangchetongji aphuthak, nangchetongji arat atum dan sitame chesik chedang bomlo. Lapuson neli penang social media along longponlo. Lasi nanglitum ta kadokave a friends lapen te akorte ingjir lapen te kadokave atum an tame subscriber lapen viewers atum aphan tame neli ahin pen pachini pon thu alam thek lapulo je, penap abangke tarik 11 lo, ilitum chetongdun nang. Kadokave ta nangbar ikpet noi, vang ikpet noi, ili Karbi ase angtong an sose ilitum chepaklang nang, anpen te ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan chokha ke non pu an ta nangklem pipi, nangklem pipidetpo aphansi kebor-i ne kopine koson ne. Apotsi ilitum ya do ta penap abang klardak ilitum kangtang, ilitum Karbi majority chepaklang nang, Karbi te Karbi pu laso eneng dora kadokave ta nanglitum sitame chetong noi, friends atum. Lasi neli ta video pini la-ansi bondak mo chong dum tha.